Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allazi wahda sadaqa wahda wa nasara abdah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'dah. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Sadaqallahul azim. Yang kami muliakan, para buya-buya, para umi, para ustaz, para guru, para imam, para khatib, para bilal, pegawai syarak dalam lingkungan masyarakat kita ini, yang mulia orang-orang tua kami, sesepuh-sesepuh di dalam masyarakat kita ini, yang mulia nenek mamak, tompek batanyo, tompek babarito, yang mulia seluruh jajaran pemerintah, yang mulia seluruh badan masjid, pembina, penasehat, pengurus, yang terhormat ibu-ibu majelis taklim, seluruh rekan-rekan para pemuda dan para remaja, hadirin hadirat yang berbahagia. Syukur, alhamdulillah, kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, senantiasa mencurahkan rahmat dan nikmat-Nya buat kita bersama. Salawat dan salam buat baginda Rasul Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalamu alaika ya Rasulullah. Kepada kita semua, kami mohon maaf, baterai lah soak. Nah, jadi ngaji malam ko ndak lamo-lamo, sampai jam 2 boleh jadilah. Ibu-ibu sanggup mandonga sampai jam 2 boleh? Bapak-bapak, rekan pemuda remaja sanggup? Saya tak sanggup. Sabananyo mangaji ka Sumatera Barat iko bagaikan manumpahkan aia sagaleh ka dalam lauik. Indak, jankan batambah, koruo-koruo tangguang je ndak ado. Sabab di Sumatera Barat ko sarang ulama sajak dulu sampai kini. Kami pun istilahnyo dulu tersebut dengan Sumatera Tengah, itu berbondong-bondong balajar ka Sumatera Barat, tamasuak ambo. Ambo baraja di Sumatera Barat, di Pasie Ampek Angkek Canduang, namonyo MTI, Madrasah Tarbiyah Islamiyah. Patang kami alumni basuo dengan berbagai-bagai tamatan, mulai tamat tahun 84 sampai 95, nah, kami kumpul patang di Bukittinggi. Nah, jadi temu rasa, tukar pikiran. Gitulah. Jadi, ambo ko istilahnyo pandai dengan alif ba ta di Sumatera Barat. Jadi, malam ko ambo takuik ambo mangaji. Mandonga imam magrib ajo tadi ambo donga tajwidnyo bagus, fasohahnyo bagus, lagom lagu dan iramonyo bagus. Dituka lo waktu itu Isya, lain lo imamnyo. Kironyo hebat juo. Ambo donga tajwid, makharijil huruf, sifatil huruf, ahkamil huruf, tidak ada yang berubah, barosiah. Kemudian ambo donga lo fasohahnyo sangat jelas wakaf ibtidaknyo. Ambo donga lo lagom, lagu dan iramanyo itu seolah-olah mandonga Imam Haji Muammar ZA. Ambo danga pulo vokal. Kalau kini vokal namonyo, kalau dulu suaro rancak. Awak dapek suaro saparuah inyo jadilah. Baru Pak Imam. Ha, tadinyo baco tilawah itu, togak-togak ka tangguang di kuduak awak. Ha, itulah. Jadi, amak ayah, buya-buya ambo, Ambo ndak ka mangaji doh, malu ambo. Sumatera Barat ko lumbungnyo ulama. Tapi kok ado maulang-ulang kaji awak, awak cubo, ya, awak cubo. Kok salah beko rancak bana, sabab ado buya-buya mampaelokan. Nah, tapi kalau ndak salah doh, seolah-olah ambo je nan hebat. Nah, tu ndak elok doh kan. Bu, semangat, Bu. Bu, semangat. Bagi buya-buya kami, umi-umi kami, ustaz, uda-uda kami yang pernah nyantri atau masuk pesantren, tamat tidak tamat, hari iko adalah Hari Santri Nasional. Ambo ucapkan selamat Hari Santri, jihad santri untuk membangun negeri. Ha, itulah Bapak Ibu. Ambo tengok di spanduk Maulid Nabi, ya. Maulid Nabi tu tabligh akbar tu ceramah carito-carito biaso aja. Tabligh akbar, ndak Maulid Nabi dah. Ndak. Oke, nyo Maulid Nabi, ya Maulid Nabi, wak baco kisah Rasul. Oh, kalau ndak dah tabligh akbar, berarti malowe-lowe je wak kan. Tadi dia sampai lo dek Pak Wali Nagari, bapolitik ustaz itu. Kan itu tadi kan. Dulu iyo. Dulu iyo, katiko partai tigo katiko itu. P3, Golkar, PDI. Ndak PDIP doh, PDI. Waktu itu, tahun 97, menjadi pengurus DPW Provinsi Riau dua periode. Sajak itu, lah huru-hara, huru-hara, ambo ndak ikuik lai. Sampai kini, patang ko ka banyak-banyak pulo kawan-kawan datang ka pesantren untuk mangajak masuk, aluri je lah dek kalian, kami bialah di pesantren ajo mangaja Al-Kalamu wal Lafzul Mufidu bil Wa'di. Jadi, maja alif ba ta je lah ambo di pesantren. Kalau amak-amak Juaya ko, bialah ambo bawirid, kolak ka mudiak, iyo maulang-ulang kaji, kok ado nan palupo beko, batanyo awak ka buya-buya. Jadi, sampai kini ambo tidak masuk partai politik. Alun bernafsu lai amak ayah. Bialah kawan-kawan aja. Tapi sampai kini ambo tetap mendukung, baik itu calon menjadi bupati, wali kota, atau gubernur, atau mungkin menjadi DPD, DPR RI, dan sebagainya, tetap awak ikuik membantu. Apolai akhir-akhir kini ambo tengok, itu banyak para ulama, para ustaz, tokoh masyarakat yang masuk ka dalam balon-balon tersebut atau calon-calon tersebut. Itulah sakulumit. Ado jo lepak wali ndak? Oke. Baik, Bapak dan Ibu, Indonesia sampai kini, nagari awak sampai kini, ndak kurang urang cadiak doh, Mak. Banyak urang cadiak. Ndak kurang pendidikan doh, banyak nan lah tamaik pendidikan. Ndak pulo kurang kayo, banyak balabiah-labiah haratonyo. Tu kurang apo awak kini ko, Ustaz? Yang kurang awak kini ko satu, akhlakul karimah. Ha, tu akhlak awak yang kurang, Pak. Ambo baraja jo urang tuo-tuo awak lamo. Urang tuo itu, mohon maaf ya, sekolah dulu SR, sekolah rakyat, ndak tamat SD doh, Pak. Mangaji kalau dulu, mohon maaf, ka surau-surau, itu kitab yang dibuka di buya tu perukunannyo. Ndak tahu je dengan Safinatun Najah, Waya Taqrib, Matan Taqrib, Kifayatul Akhyar, atau istilahnya Mahalli, ndak kenal dengan itu. Oh, tafsir Jalalain, ndak tahu dengan itu. Ndak kenal. Hanyo perukunan, tapi akhlaknya luar biasa. Santunnyo amak ayah awak dulu luar biasa. Awak kini sekolah ka mano-mano, lah tamaik di mano-mano, karajo di mano-mano. Apo yang kurang? Akhlakul karimah. Mako, Bapak dan Ibu, cubolah tengok buya-buya awak mangaji dalam Maulidin Nabi. Rasul itu diutus oleh Allah makarimal akhlak, menyempurnakan akhlak. Berarti waktu itu akhlak manusia ada, tapi tidak sempurna. Makanya tamamul akhlak, tamam, menyempurnakan. Mako, kalau urang pai haji, pai umrah, tamamul hajja wal umrata lillahi ta'ala. Sempurnakanlah hajimu, sempurnakanlah umrahmu lillahi ta'ala. Jadi, bukan cari gelar, bukan mencari namo, bukan menunjukkan awak kayo, bukan menunjukkan awak taat, tidak, lillahi ta'ala. Ah, cubo awak tengok akhlak Rasul dulu. Macam apo akhlak Rasul? Partamo ajo lahirnyo ka dunia ko amak ayah, digendong oleh bundanya Siti Aminah, digendong oleh atuknyo Abdul Muttalib. Ayah ndak ado, amak lah maningga, atuak lah maninggal, samo iduiknyo dengan paman, namonyo Abu Thalib. Maninggal Abu Thalib, Bapak dan Ibu, waktu Abdul Muttalib masih hidup, diserahkan Rasul kepada siapo? Seorang orang tuo. Padahal diagiah ka amak nan gapuak, diagiah ka nan rancak, agiah ka nan biaso, ndak mau Rasul. Tapi diagiah ka urang tuo, aniang jo Rasulullah. Siapo urang tuo tu? Halimatus Sa'diyah. Onok jo Rasulullah dalam genggaman Halimatus Sa'diyah. A, iko manunjukkan Rasul bahwa laqad kana lakum fi Rasulillahi uswah. Tauladan dan akhlak Rasul mangajarkan akan awak, tolong hormati urang tuo labiah dulu. Tu akhlak Rasul. Hormati tu masih bayi tu, mak ayah, masih bayi tu. Belum marangkak, belum bajalan, masih bayi. Rasul manunjukkan ka awak akhlak hormati urang tuo labiah dahulu. Mohon maaf, mak dan ayah, yang alah haji, yang alah umroh, tabayang. Mohon maaf, iko lotak Al-Quran kini dianggap Ka'bah. Kalau awak kalua beko tangah-tangah iko namonyo Mas'a, jalan untuak sa'i. Ka kanan adolah Bukik Safa, ka kida adolah Bukik Marwah. Cubo amak ayah, mulai awak Bukik Safa, bajalan ka Bukik Marwah sakali. Baliak lo baliak Marwah ka Safa. Baliak lo baliak Safa ka Marwah. Baliak lo baliak Marwah ka Safa. Bulak baliak, bulak baliak, bulak baliak. Itu rukun. Wak bo kini ka diri awak, apo makna jo amak ayah? Sacaro syariat mungkin itu adalah rukun haji, rukun umrah, tapi yang dilakukan oleh Siti Hajar bolak-balik, bolak-balik, bolak-balik demi membesarkan buah hati, balayan jantung, supayo manjadi urang. Nan awak ambiak hikmah kini, seorang ibu bulak-baliak, bulak-baliak. Ikolah yang dilakukan dek amak awak, manggadangkan awak. Jalan kaki pai ka mano-mano, bulak-baliak pai pasa, jalan kaki pai ka parak, jalan kaki demi manggadangkan awak. Iyo tu ndak? Iyo tu ndak? Dulu, di kampuang kami tu ado namonyo buayan. Tahu buayan? Ha, ko mohon maaf, iko diagiah kayu siko, diagiah tali, diagiah buayan. Buayan ko dulu macam-macam, ado dari rotan, ndak ado rotan, kain saruang, ndak ado kain saruang, kain panjang, dimasuakan awak di amak ka dalam. Tu diayun, dianduan. Siko dianduan jo namonyo, apo nyo namonyo? Iyo. Laloklah nak dalam buayan, dalam buayan nak picangkan mato. Diayun, baliak-baliak. Diayun, baliak-baliak. Iyo tu ndak? Itu apo maknanyo, Pak Ustaz? Di dalam filosofisnyo, seorang ibu yang sayang kepada anak buah hati, balayan jantung. Oi nak, lah godang waang bisuak nak, pailah marantau, cari iduik nak, tapi tengok amak liak yo nak yo. Pailah nak tinggaan kampuang, tapi amak jan lupo yo nak. Jadi urang waang bisuak nak, tengok amak liak yo nak yo. Indak, tolong balian amak sapeda yo nak yo. Baliak bisuak lah kayo ang balian umah tu amak. Indak itu doh. Baliak bisuak nak yo tengok amak yo nak. Pai ang marantau bisuak tengok amak liak yo nak. Dapek dang usaho tu tengok, ndak balas jasa dimintak di amak doh, Pak. Begitu akhlaknya Rasul dulu menghormati orang tua. Amak kini, Masya Allah. Dek manggodang awak. Lah bungkuak amak, lah manggegek ayah, lah kajuik amak, lah kajuik, lah lisuik ayah, dek manggadangkan awak. Sajauah mano baru awak barakhlak kapado amak jo ayah? Wa bil walidaini ihsana. Berbuat baiklah kalian kepada kedua orang tua. Dalam ilmu tafsir, bukan hanya berbuat baik kepada orang tua, ibu dan ayah, tapi berbuat baiklah kalian kepada seluruh orang tua. Bueklah amak urang, amak awak, ayah urang, ayah awak, atu urang, atu awak, dunsanak urang, dunsanak awak. Kini jankan urang manghormati awak, jan urang nan manghargai awak, anak awak sandiri ndak manghormati awak doh. Banyak amak jo ayah kini stres akibat parangai anak. Banyak amak dan ayah stroke akibat parangai anak. Malah ado mati sakik jantuang amak jo ayah dek gara-gara parangai anak. Iyo atau ndak? Cubo. Kau nak tengok wajah amak-amak ko, ya ibo, ambo tengok. Cubo tengok wajahnyo, la ilaha illallah. Wajah-wajah bautang dek anak, je. Bu, Bu, lah takantuak. Kalau ado takantuak beko amak, uni-uni ambo, kawan-kawan awak, lopen ajo lah, jan diganggu lai, lopen je lah. Sodap lolok tu. Saya kadang buya-buya, ustaz-ustaz, kenapo masjid iko atau masjid awak iko lomak lolok? Sabab dalam masjid ko tatmainnal qulub, tonang pikiran, lomak parasaan. Mako di masajik ko duduak awak talolok juo, basanda awak talolok juo. Indak basanda, lolok juo. Di rumah pakai kasua, pakai spring bed, pakai kipiah angin, pakai AC, bapocik lo kaki, indak juo malolok. Nyo tabayang utang ka ma, di ka ma lah cari piti, ka ma cari piti. Ha, cubo. Sejauh mano baru awak menghormati orang tua? Ridallahu fi ridal walidain. Karedoan Allah terletak dari kasih sayang ibu dan ayah. Mohon maaf bagi bapak, ibu, saudara-saudara yang ingin berkecamuk masuk dalam partai politik, menjadi anggota dewan lah, apakah namanya. Coba satu, hormati orang tua. Hormati orang tua. Sembah sujud samo amak dan ayah. Kok buruak pun amak awak juo. Kok bodoh pun amak awak juo. Lai jaleh ndak? Lai jaleh. Gimana? Berbuat baik kepada, akhlak Rasul sangat-sangat menghormati ibu dan ayah atau menghormati orang tua. Yang kedua, coba baginda Rasul, apa ketauladanannya, Bapak dan Ibu, sehingga awak ko bisa menjadi elok? Ta'abbud ilallah, rajin beliau ibadah ke hadirat Allah. Coba, beliau ahli tahajud, beliau ahli duha, beliau ahli zikir, beliau ahli puasa, beliau ahli iktikaf, beliau ahli Al-Quran, beliau ahli santunan anak yatim, beliau ahli silaturahim, ahli segala-galanya. Maka beliau disebut dengan insanul kamil, manusia yang sempurna. Kini awak buka diri awak. Awak ko ahli apo awak ko? Bu, Bu, ahli apo awak ko, Bu? Nah, cubo. Kalau ayah-ayah ko jan ditanyo lo, amak-amak ko nan rajin wirid, ha. Ha. Cubo ahli apo awak? Cubo mak dan ayah, mulai tabligh akbar malam ini pasang niat jihad fi sabilillah untuk ibda binafsi mulai dari hari ini. Saya mulai hari ini akan menjadi ahli ibadat berjamaah. Pokok tiap waktu saya akan salat berjamaah. Ndak di musajik musala, ndak musala di rumah. Cubo. Bu, ado amak dan bapak ya, dibuek dek Pak Camat, Bupati undangan kepada seluruh RT dan RW besok jam 9 pagi kita hadir di kantor karena ada rapat yang penting. Malam ko kain bagosok, malam iko sapatu disimir. Iyo tu ndak? Kok oto jo isi jo minyak, takuik talambek bisuak. Kenapa Allah memanggil, "Hayya 'alas shalah"? Allah manggil, "Ayo sumbayang." Eh, cuek ajo awak. Allah panggil lagi, "Hayya 'alal falah." Yuk, siko mencari kemenangan, beruntung, siko, siko, siko. Siapo nan ingin beruntung, siko, siko. Kenapo awak pura-pura ndak tahu? Bukan tak dengar, donga dek awaknyo, donga. Dulu mak ayah musajik ndak sagadang iko, musajik ketek, ndak ado balampu listrik, hanyo lampu togoh, ngambil uduak ka sungai, buang hajat ka sungai. Urang azan ndak pakai mek, nyo lah gaek, baterainyo lah suak. Allahu Akbar, Allahu Akbar. 6 meter di dia musajik tu donganyo. Tapi bagaimana? Subuh, oi, tiga saf ayah, enam saf amak-amak. Begitu mak ayah kita dulu. Motivasi ibadahnya tinggi. Akhirnya itulah jam 4.30 lah bunyi Al-Quran di musajik. Pura-pura ndak donga ajo awak. Padahal donga. Apo kecek awak di rumah? Oh, lah ngaji urang. Abih surah Al-Quran, donga lo dek awak yang kaduo. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Kecek awak di rumah, oh, nak azan urang. Donga jo dek awak. Sudah tu, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Donga dek awak, ah, kecek awak, oh, lah azan urang. Imam kini ndak mau ketinggalan, pakai sains dan teknologi. Baso urang kampuang awak, mik ketek, gantuang siko. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Apo kecek awak di rumah? Oh, lah sumbayang urang. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Kata imam, kecek awak lah sumbayang, lah salasai urang. Yang awak? Coba, kadang-kadang di kampuang-kampuang ibo ati dinyo, solat subuah duo saf jo urangnyo. Saf partamo imam, saf kaduo makmum. Nyo baduo ajo nyo, Pak. Coba. Makanya, mak bapak ibu terhormat, coba buatkan sebuah perubahan. Ini ha, yang ado musajik awak ko, bara adonyo KK di siko. Oh, 150. Yang damam 10 KK, tinggal lagi 120. Yang datang bulan, mohon maaf, mohon maaf, 10 KK, tinggal lagi 140, 30. Yang keluar kota, manggaleh segala macam, ado 20 KK, tinggal lagi 110 KK. Yang melahirkan 10 KK, tinggal lagi 100. Yang 100 tu, ha, surang sarumah, surang sarumah, 100 magharib, 100 isya, 100 subuh. Yang azan gimana? Oh, ko kan banyak yang anak-anak muda ko. Gilirkan mereka azan. Oh, zohornyo pai sekolah, nyo kuliah. Asarnyo olahraga ar-riyadiyah. Mungkin inyo bola voli, futsal, dan lain-lain. Oke, maghrib, si John. Isya, si Alek. Subuh, si Anton. Suruh dia azan. Awak-awak nan tuo-tuo ko nan tadi lah sosak ongok, Pak, lah sosak. Ajo anak mudo tu. Allahu Akbar. Atau irama baru kini. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Cubolah anak-anak mudo cando tu disuruh azan. Nan gadih-gadih di rumah, Pak, mambu-ambu datang tu, ya. Cubo. Cubo mindset yang selama ini, robahlah pemikiran yang kolot selama ini, mohon maaf, mohon maaf, agak kasar bunyinya. Kapan lagi anak muda tu? Coba. Kapan? Mereka banyak yang suara bagus, iramanya bagus, napasnya panjang. Ambil, kapan lagi? Makonyo amak ayah tu lah tengok kini. Siapo yang partai-partai labiah-labiah presiden-presiden kini. Cari ka pesantren, ka pesantren, ka pesantren. Tibo Ginanjar, pesantren. Tibo ko Anies, ka pesantren. Tibo ko Prabowo, pesantren. Pesantren, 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 pesantren. Coba mencari mangsa, mencari suara, mencari tekad. Tapi positifnya, berarti mereka itu orang agamis yang kuat. Coba. Itu anak-anak awak ko, rekan-rekan pemuda remaja, coba. Buatkan sebuah perubahan. Bahwa saya tahun ini adalah ahli ibadat. Pokok lima waktu sahari samalam, indak kan pun lumpang ambo ka solat jamaah. Cubolah. Ha, kini wak tengok nan imam lah tuo, makmum tu nan tuo pulo. Nyo mikek balam jo balam, mikek punai jo punai. Iyo pun nak. Allahu Akbar. Kalau sempat yang tua kayak begitu jadi imam, anak muda di belakang, "Bismillahirrahmanirrahim." Anak muda ngomong dalam hati, "Bilo salasai ko ni?" Coba. Oh, saya ndak usah. Saya tahun ini tabligh akbar dimulai. Saya buat perubahan dalam diri saya. Saya adalah ahli Al-Quran. Saya akan baca Al-Quran. One day, one juz. Atau bahaso kampung kami tu, Pak. One day, one juz. Kalau bahaso siko, apo namonyo tu? Ha? Samo. Samonyo. Uma. Ndak lamo ketinggalan ni. Sahari sajuz. Baco caronyo, Zohor 20. Isya, Asar 30, Maghrib 30, Isya 30, Subuh 30. Dah cukup satu juz satu hari. Satu bulan 30 juz khatam Al-Quran. Coba, saya ahli Al-Quran. Siap solat, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Zikir, tutup badoa, buka Al-Quran. Oh, bisa sajuz, alhamdulillah. Ndak bisa, saya 30 ayat. Oh, ndak bisa, 20 ayat. Ndak bisa, 10 ayat. Ndak juga bisa, lima ayat. Ndak juo doh, asa ayat jadi juo lah. Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah. Zikir, tutup badoa, buka. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Sadaqallahul azim. Lumayan. Kalau satu ayat satu malam, satu tahun 360 malam, sudah tiga juz terbaca. Tapi satahun ko mano? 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 Ustaz, kami ciek Al-Quran di rumahnyo, Ustaz. Kami batujuah. Bolehlah. Siti ndak ado doh, Ustaz. Iko lah. HP, HP yang 2 juta, 3 juta, 8 juta, taboli. Duo kadang kiri kanan, taboli. Kenapo Al-Quran standar macam iko hanyo 80 ribu? Kenapo indak taboli? Kenapo indak taboli? Cubo. HP, siang malam. Bangun pagi, tengok HP. Minum kopi, tengok HP. Duduak di kadai, tengok HP. Amak-amak sambia mamasak, tengok HP. Buek aia minum, tengok HP. Duduak dalam oto, tengok HP. Di mano-mano duduak, tengok HP. Ka lalok, tengok HP. Pai ka WC, tengok HP. Sudah di WC, tengok HP. Bisa awak buek seperti itu. Kenapa Al-Quran tidak bisa buat seperti itu? Nawwir buyutakum biqiraatil Quran. Sinarilah rumahmu dengan suara Al-Quran. Rumah yang mana? Satu, rumah yang kita tempati, hendaklah dalam rumah tu ada suara Al-Quran. Yang kedua, rumah berjalan, qalbul insan. Iko rumah bajalan namonyo, amak ayah. Hendaklah ado sentuhan Al-Quran. Sabab kalau awak baca Al-Quran, fresh and fresh. Bahaso kampungnyo fresh and fresh. Kalau bahaso awak pendinginan, angek dalam ko, ha, angek dalam ko didinginkan oleh Al-Quran. Yang ketiga, sinari rumah kamu dengan Al-Quran. Rumah yang mana? Al-qabru, kubur. Alhakumut takasur hatta zurtumul maqa. Ha. Sampai di liang lahat. Cubo. Oh, pemuda remaja, mulai hari ini tekad, besok mau masuk Ramadan, atau Nuzul Quran, atau Tahun Baru Islam Hijriah, atau Maulid Nabi yang akan datang, buat. Kita buatkan musabaqah tilawatil Quran, hadiahnya. Jangan main-main, jangan tanggung. Anak-anak, hadiahnya sepeda. Remaja, hadiahnya Honda. Dewasa, umur 40 sampai 60, hadiahnya umroh. Ha, kalau mak itu, kau nak amplop, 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 amplop. Isinyo 75. Allah sampai pulang lah, lah selesai, abi balikan, apa namanya tu? Ha, bali paket. Cubo. Saya yakin Pak Wali, kalau buat musabaqah, anak-anak semuanya ikut, remaja semuanya ikut, dewasa umur 40 sampai 60 ikut. Bapo urang dalam rumah tu, batigo, barampek ikuik. Cubolah, kenapa? Hadiahnya umroh. Protokol, hadirin yang berbahagia, malam ini tingkat dewasa, umur 40 sampai 60 tahun, peserta berikut, nomor undian 71, dipersilakan. Naiak Mak Etek tu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Baru baca ta'awuz, lah togang dienyo. Kawan golak kiri kanan. Walaupun kawan ketawa segala macam, tapi yang tampil tidak ado raso malu, ndak ado raso grogi. Kenapa? Nyo pede, umroh, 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 umroh. Ha. Cubo. Walaupun undian berikutnya 185, dipersilakan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Oh, pastinyo ado juara. Yang tadi tu tetap pedenya umroh. Jangan tanggung-tanggung, payah cari duitnyo, Ustaz, sebanyak itu. Ndak ada yang susah. Banyak orang kayo di kampung ko, berkali-kali berangkat umroh. Tokonyo ado, depositonyo banyak, otonyo iyo. Apa? Enam orang. 5 juta, 5 juta, 5 juta, 5 juta, 5 juta, 5 juta. 30 juta. Nah, berangkat umroh. Ustaz, kami nan barampek tu diagiahnyo nyo, Ustaz. Nan baduo ko ndak amuah doh, Ustaz. Jan dipaso. Keceklah ka inyo, Bapak Ibu, nan barampek ko lah diagiahnyo kami ko 20 juta. Tingga Bapak Ibu ndak amuah, ndak baa doh yo. Tapi mati esok jalan surang lah ka kubua yo. Ha. Bialah jalan surang, awak tengoknyo jalan surang ka kuburan itu. Tengoklah. Jan diantaan. Lai paham tu? Amak-amak lah pernah nengok urang ka mati jalan surang ka kubua? Ha, suok awak tengok. Hoi, hoi, toneka. Dikucuangnyo badannyo kain kapan, nyo sakik-sakiknyo ko. Taunyo ka mati, dikucuangnyo badannyo. Ha, macam ko. Ha, ado komen. Ditanyo dek urang, "Kama, Pak?" "Mati dalam yuang ni." Wah, tengok bisuak, jan diantaan. Sampilik mano? Tu urang kampuang kadang-kadang ado lah, Pak. Sumayang indak, ka musajik indak, gotong royong indak, bawirid indak, santunan anak yatim indak, indak ado ciek je doh. Kurban indak, mati nak masuak sarugo lah, Pak. Ndeh. Tu di kampuang kami banyak macam itu, Pak. Ambo raso kalau di siko lebih parah dari itu lah, Pak. Iyo, Pak Wali. Ha, cubo. Ndak ado ikuik ciek lai, nak masuak sarugo lah tu. Masya Allah. Ambo kalau ado lah macam itu, malam ko baranti dah bawirid, baranti dah sumayang lai. Ha, baranti dah. Ha, cubo. Iko kadang-kadang ko lah pai ka siko lah 3 hari 3 malam, tingga pesantren, tingga anak, kadang-kadang tingga bini. Kadang awak nan lupo di bini, kadang bini lupo di awak. Ini Bapak dan Ibu, coba saya menjadi ahli Al-Quran. Cari mambaca jadilah, bukan ahli tafsirnya. Ambo baco jadilah. Ustaz, ambo baco Quran tu ndak topek di ambo doh, Ustaz. Dia ndak baa doh. Badoso. Ndak badoso, nyo sabab itu pandainyo. Tapi kalau pandai, wak olok-olok, atau badoso, Pak. Cobalah. Kenapo HP, ha? Siang malam wak pacian, ndak ado lope di tangan doh, lolok tu lopenyo. Jago lolok, langsung tangan ka situ dah. Kenapo Al-Quran ndak ado wak buek macam itu? Coba. Bapak dan Ibu, "Khairukum man ta'allamal Qur'an wa 'allamah." Orang yang paling baik di sisi Allah, orang yang belajar Al-Quran dan mengajarkan Al-Quran. Ustaz, ambo ndak bisa doh, Ustaz. Ngajar Quran ambo ndak pandai doh, Ustaz. Sadang bacaan ambo nyo ndak topek doh, Ustaz. Ndak apa-apa. Niat dalam hati, saya mulai hari ini memang tidak bisa banyak baca Al-Quran, mengajar Al-Quran, tapi guru yang mengajar Al-Quran, ambo nan ka manggaji. Ambo nan ka manggaji. Cubo. Ustaz, banyak pitih mano pulo? Makan lontong tiap pagi 8.000. Iyo, 8.000 kini udah. 5.000. Ditambah karupuak? Ha, 6.000. Ditambah pulo, apo namonyo tu? Ha, kan 8.000 tu. 8.000 tiap pagi tu, ha. Dikali sabulan bara tu? 8 kali 3 bara? Ha, lah 240.000. Itu baru pagi. Ah, sore beko lah bakso lo. Lah 10.000 lo, 10.000 lo. Ah, tiap sore 10.000, 10.000, 10.000. Ah, sabulan bara tu? 300. Alah, 240 dikali, ditambah 300 lah bara tu? Ha? Cubo, itu baru alun yang tidak diduga lah. Alun lah bunyi lah, tek, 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 nyo mandopak pulo. Ha? Cubo. Kalau ayah-ayah ko jan ditanyo pulo lai. Pagi tu teh talua iyo juo, lontong iyo juo, rokok iyo juo. Ndak cukuik 50.000 sakali duduak dah. Atau kan 50.000. Kalau 50.000 bara sabulan tu? Ha, 1.500.000. Cubo gaji guru, nen entahlah. Saya kalau iko kota atau kabupaten? Kabupaten. Dipanggil ayah saya bupati. "Eh, Kariman!" "Ya, Pak Bupati." "Waang tu kan lah doktor S3, betul? Ah, kok karajo ado limo, Kariman. Ah, nan piliah. Jadi dosen, guru SMA, guru SMP, atau guru TK, atau guru mangaji?" Kalau buliah ambo miliah, Pak. Guru TK ambo, Bu, lomak guru TK. Masuak jam 8, pulang jam 10. 2 jam nyo. Modal cieknyo, Pak, balonku ada lima, meletus, pulang deh, Pak. Cubo. Ah, jam 9 naiak cak rincing, nah, cak rincing namo tu, Bu. Cak rincing atau rincing? Ha, cak rincing. Yo, anak-anak, kita istirahat ya. Ya, Bu Guru. Sebelum istirahat, mari kita makan kue. Buka kuenya, buka kuenya. Kan bao kue anak-anak tu, no? Ah, kalua lo guru baduo dari kantor bao piriang, buka kuenya, alah ponuah pulo. Paruik konyang, kain tigo setel satahun, ah, sandalnyo 10 senti tingginyo, gaji 1.500.000 sabulan. Paruik konyang tiok ari, kain rancak, gaji 1.500.000. Cubo bayangkan. Ha, 2 jam. Ah, kalau talambek ko anak japuik lah kanai dondo lo. Ah, piti jo masuak. Cubo urang mangaja mangaji, cubolah. Togang urang lihia ko. Oh, jan heboh jo. Eh, macam-macam lah. Mako heboh-heboh. Indak ado heboh doh, ko ditegangnyo. Mako ang tegang. Nyo diontam. Apo dia ngontam nyo deh. Anak-anak pandai baca Al-Quran, anak pandai azan, anak pandai baca doa, anak pandai solat jenazah, ah, dan lain-lain. Gaji guru 150 sabulannyo. Lah 3 bulan lo ndak bayia-bayia dek panitia tu. Cubo. Robah sekarang, robah itu mak dan ayah. Alah, ustaz kan mangecek ajo nan bisa. Bukan. Rasul tidak akan menyampaikan kalau ia belum berbuat. Saya tak akan menyampaikan kalau saya tidak berbuat. Mohon maaf, Pak dan Ibu. Ini pesantren kita. Santrinya lebih kurang 500. Kemudian guru-gurunya 52 orang. Baduo je negerinyo, 50 honor dari ambo. Ambo manggaji. Ambo je manggaji. Oh, wa musabaqah tilawatil Quran. Ambo buek patang musabaqah tilawatil Quran tingkat guru yang maaja ngaji di surau seprovinsi. Hadiahnyo apo? Umroh. Saya bawa umroh yang juara satu kabupaten itu, juara dua kabupaten itu, juara tiga kabupaten itu. Hadiahnyo juara dua dan tiga emas, ndak amplop-amplop je, Pak. Barokah. Sampai indak doh ndak bayia ngaji doh, Bapak Ibu, ndak bayia sekolah anak doh, ha, di pondok waktu, ha. Ha, anak yatim babantu lo leh. Wah, makan berapa satu bulan, Ustaz? 700.000. Ah, dibayar oleh mak dan ayah, oleh mak-maknya. Ndak cukup, saya bantu 300.000 satu orang. Berarti dikali 50 orang. Ah, tigo kali limo bara tu? 15 juta. Ah, itulah nan ambo cari rezeki untuk anak yatim, untuk guru yang lebih kurang 87 juta. Berarti lebih kurang 110 juta ambo cari untuk gaji jo anak yatim. Belum lagi bangunan fisik. Cubo. Kadang anak yatim tu itulah amaknyo datang lah, Pak. Ayahnyo kan ndak ado lai doh. Nah, datang amaknyo, "Ustaz." "Iyo." "Malu nak mangecek ambo jo Ustaz mah." "Apo ni?" "Iko ha, malu raso." "Kecek se ndak apo-apo doh." "Iko mah Ustaz, anak alah 3 bulan ndak bayia makan." "Baa kok ndak bayia?" "Tu lah sajak ayahnyo ndak ado ko, lah payah bana iduik. Abangnyo sakolah juo, kakaknyo sakolah juo. Atau itulah, nyo ndak juo mau baranti, ndak sakolah juo, Ustaz. Tapi pitih ndak ado bayia makan." "Oh, ado caronyo, Kak." "Baa caronyo?" "Iyo, gratis, ndak bayia mau makan, ciek sakolah aja no." "Baa do, Ustaz, caronyo?" "Lemo ni, lemo uda, lemo kakak lai, ganti si ayah jo ambo, yo." Baa dapek bali. Cubo. Bu, Bu, lai satuju ndak? Wah, tu. Berarti ado harapan. Ado harapan. Amak-amak, akak-akak ambo yang mati pajak, tolong iduik pajaknyo sok, Pak. Eh, amak dan ayah, jangan dipandang aman, pandang enteng itu. Coba tengok Rasulullah. Berapa istri Rasulullah? Siapa yang gadis? Cuma satu orang. Yang lainnya jando sadonyo, Pak. Mako kalau awak nan babini surang ko, tambah bini lai, Pak. Bu, setuju, Bu? Ah, iko je nan parah tu, Pak. Awak nak nambahnyo, nak umum izinkan tu. Coba. Saya udah buat. Coba pemuda remaja besok buat. Buat musabaqah tu jangan tanggung-tanggung. Coba orang sepak bola aja sekali gol 50 juta, satu 50 juta. Hadiahnyo bulu tangkis, rumah iyo, oto iyo, deposito iyo, apo macam-macam. Ndak tapacian dek anak tu doh, hadiah tu leh. Abas lempo ko buek inyak, buek iko. Ndaknyo main bulu tangkis leh, makan dek inyo 10 tahun. Awak musabaqah Al-Quran, kalam Allah. Alasan Quran kalamullah, wastami'u ya ibadallah. Jangankan baca Quran, mandonga jo, mandonga ibadat di sisi Allah. Saya akan gaji guru mangaji itu, saya akan manggaji. Ya, cubolah. Oh, ambo ndak ado, Ustaz. Ambo spesial ambo tahun kini ko adolah zikir, Ustaz. Bagus, ndak bayar. Zikir ndak bayar. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah, irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah, fadkhuli fi ibadi, wadkhuli jannati. Hai jiwa yang tenang. Indak awak yang maminta ka Allah Ta'ala, Allah yang minta. Hei manusia yang jiwanya tenang, siko-siko. Makonyo mak dan ayah, orang datang ka musajiknyo, tonang pikiran, lomak perasaan. Indak baubek-ubek apo tidak, langsung lolok. Kalau inginlah amak tahu saketek rahasia kami apak-apak ko, ndak amuah mato, oh, Pak RT, Pak RW, Pak Jorong dan lain-lain, Pak Wali Nagari. Ado warga ndak amuah lalok, ibu-ibu yang punyo laki ndak amuah mato lolok. Lah saminggu laki ko lah cokuang lo mato tu. Siko cokuang kan tu cokuang, ya? Cokuang. Ha. Amuah. Kato urang, "Oh, bolah barubek." Lah bapo barubek, ndak jo amuah mato lolok. Labiah ubek sadamok ko. Kato amak-amak, "Eh, Yuang, ndak usah barubek doh. Makan je sayua kangkuang. Lalok ko doh." Labiah lah sakuali. Ndak jo amuah mato lolok. Kalau ado besok Pak Wali Nagari, Pak RW, Pak RT, Pak Kadus, atau ibu-ibu yang punya suami, ndak amuah mato lolok, suruah ka masajik. Hari Jumat aja jadilah. Ko rahasia kami ko, Mak. Cu dangan lelok di rahasia kami. Yang mato tak lalok, nak saf partamo, nak saf kaduo, nak saf katigo, duduak tasarah lah. Azan urang, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Yang mato ndak amuah lalok tadi lah mulai. 3 minit baru khatib manyampaikan khutbah, rukunnyo baru, "Alhamdulillah, alhamdulillahillazi khalaqas samawati wal ard, wa ja'alaz zulumati wan nur, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah." Baru 3 minit. Ah, mulai mangangguk. Tadi manggeleng-geleng, kini muka bawah. Separuh khutbah disampaikan, kaum muslimin sidang Jumat yang terhormat. Islam mengajarkan bagaimana hidup tenang. Banyak resep disampaikan agama, antara lain, baru sapao, babunyi ongoknyo. Manga tu babunyi ongok dek nyo? Kalau bahaso tatangga awak, ngorok. Kau dek lah, lah. Kadang-kadang amak ko, amak-amak itu tu tahu. Lah salasai khutbah, lah qomat muazin, Allah, Allah Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Urang lah togak sadonyo, inyo lolok je lepa, lolok je lepa. Ha, kenapa jawab? Eh, dah, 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 dah. Wan, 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 jago. Pak, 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 jago, jago, jago. Manengok urang lah togak tu, eh, takajuiknyo. Ndak sadar, kalua yo akinyo siko. Kadang masuklah ka dalam dia. Ini mah. Raso teh tolu mungkin, ya ndak? Cubo. Enak. Kenapa? Tenang, tenang. Makanya orang yang zikir kepada Allah, tenang hidupnyo, aman hidup. Mohon maaf, mohon maaf. Ambo kan urang kampuang, Pak. Urang kampuang di Kampar, Desa Pulau Birandang. Kampuang, Pak. Manyokok, mancari ikan, ka ladang, ka sawah, ka parak. Itulah karajo ambo dulu. Tapi ado amak-amak wak dulu tu, ka parak baduo laki bini, punyo bareh duo tekong, dimasaknyo duo tekong, digiliangnyo lado di ateh papan, diambiaknyo taruang tu, dimasuaknyo bawah tungku, itam digiliangnyo pulo, intah itam dek angui, intah dek arang, ndak joleh doh, Pak. Eh, tuan, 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 jago, tuan, jago, tuan, wak makan, wak lain. Batuan, tuan je laki dulu, bini ka lakinyo. Ndak macam kini, "Papa, papa, bangun, papa, bangun, papa." Nyo deh. Togak bulu kuduak dong, ai. Makan dua tekong, masak dua suami istri, losap, Pak. Untuak losap deh nya. Apo bahaso siko losap tu? Ha, licin. Kato bini, "Tuan, tuan, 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 tu salemo tu kalua ni." Ndak ado si, apo namonyo kini ko, apo namonyo, tisu. Mano ado tisu dulu, ndak ado. Hanyo. Nah, lalu siko tu Sumatera tu. Sodap makan. Kan tenang. Awak tu batujuah dalam rumah tanggo, bamasak duo tekong. Lah 2 hari ndak juo abi-abi tu. Nah, cubo amak ayah, ya. Ahli zikir. Kenapa awak malu bazikir? Cubo, kenapa awak malu bazikir? Oh, ndak ada dalil dalam Al-Quran. Allahu Akbar. Baliak-baliaklah Al-Quran, bak kecek urang tuo-tuo dulu. Ndak surang guru nan kan dijalang, ndak ciek guru nan kan ditingkek, ndak ciek kitab nan kan dibaliak-baliak. Al-Quran, cubo tengok dalilnyo. Ya ayyuhallazina amanu dzkurullaha qiyaman wa qu'udan. Hai yang beriman, sebut nama Allah, baik sedang berdiri atau sedang duduk. Zikirlah. Dalam ayat lain, "Ya ayyuhallazina amanu dzkurullaha dzikran katsira." Hei yang beriman, sebutlah nama Allah sebanyak-banyaknya. Rasul berzikir dekat Ka'bah, iktikaf di situ, ndak aman. Ndak aman. Dilempar dengan kotoran onta. Lari Rasulullah berzikir ke rumah. Diganggu oleh Abu Lahab dan Abu Jahil. Ndak juga. Berangkat Rasulullah. Ke mana? Ke Jabal Nur atau disebut Gua Hira. Berkhalwat beliau di sana, zikir. Berapa lamanya? 40 hari, 40 malam. Ikolah asal suluk berkhalwat tarikat itu, amak ayah. Makanya beda. Kalau tarikat Naqsabandiyah, masuk dalam suluk, bakuruang awak. Kalau tarikat Syatariyah, tidak bakuruang, tidak masuk batarikat di situ. Tetapi mereka wajib melakukan solat 50 waktu sehari semalam, tak boleh lumpang. Itu Syatariyah. Kalau Sumatera Barat, terutama di daerah pesisir, itu tarikatnya Syatariyah. Yang dulu adalah penghulu, pemajunya adalah disebut dengan Syekh Burhanuddin Ulaan. Digelar dengan Angku Pono, Angku yang Samparono. Siapa gurunya itu? Itu dari Aceh. Di Aceh, yang singkil itu, Syekh Abdul Rauf itu. Ambo 8 hari setelah digoncang Aceh tu dengan tsunami, takajuik amak. Itu makonyo simak elok-elok, Mak. Jan mangango juo. Ndak, itu iramanyo macam itu. Diundang saya ke sana. Saya ziarah ke pusaro Syekh Abdul Rauf Singkil itu. Luar biasa. Urangnyo macam jo awak je samonyo, sameter 65 senti tingginyo. Tapi pusaronyo 6 meter lobiah, Pak. Berado di pinggir sungai. Rumah yang sekeliling dan di depan habis hancur, Pak. Dicompakan dek tsunami ka ateh bukik. Malam dibo nyo ka dalam lauik, tabaliak, nan atok ka dalam bumi, yang tiangnyo, tatagaknyo madok ka langik. Tapi pusaro Syekh Abdul Rauf ndak ado. Ndak ado konek saketek, ndak ado doh. Ambo duduak situ baco Yasin, ambo doa ambo di sinan. Karena kata Rasulullah, "Man ziyaratil qabri," siapa yang menziarahi kuburku, kata Rasul, "ma'iyanil jannah," maka besok bersamaku di dalam surga. Maka orang haji, orang umroh yang diidamkan adalah ziarah ke makam Rasul. Tapi urang awak bapasan lain pulo. Tolong balian cerek kuniang di, balian lapiak sajadah di, balian ambo tasbih di. Ndak itu doh, Mak Ayah. Tolong sampaikan salam ambo ka Rasulullah, yo. Itu pesan yang paling jitu. Bukan tak buliah bapasan cerek kuniang, tasbih, sajadah. Boleh. Kan tasabuik tu dalam nyanyi Asmidar Darwis, awak Sumatera Barat dulu tu. Masjidin Nabawi terletak makam Rasul, Taman Raudhah tempat himpun doa, padamu pinta wahai junjungan, salawat dan salam, mohon syafaat. Itu Asmidar Darwis Sumatera Barat, luar biasa nyanyi dan dakwahnyo. Kini lagu tu ndak laku lai, Mak. Yang laku pakai nyanyi apo, San? Ya, tibo lagu dangdut, tangan kanan nunjuak langit, tangan kiri tunjuak bumi, mato dipicongkan, bibia bawah bagigi. Eh, entahlah. Iyo tu ndak? Coba. Mau berzikir, tenang hidup. Coba zikir. Rasulullah 40 hari, 40 malam berada di Gua Hira. Mungkin amak ayah lah pernah, ado yang lah sampai ka Gua Hira, angkek tangan dengan tidak sombong, tidak ada iri apanya, merasa lebih dari orang. Mohon maaf, mohon maaf. Dah pernah? Coba ibu-ibu yang sudah sampai ke dalam Gua Hira? Bapak-bapak ada yang sampai belum? Ah, mungkin dek malu-malu, mungkin ada yang sampai. Kalau nengok dari bawah, banyak. Yang sampai ka pinggangnyo, banyak. Al-Fakir Kariman Ibrahim, alhamdulillah sudah diizinkan Allah masuk ke dalam Gua Hira. Menengok cari apa Rasulullah di dalam itu. Pas menghadap ke Baitullah. Ciek untuk togak, ciek untuk duduk. Begitulah rahasia Allah yang togak Rasulullah melakukan salat sunat dan malaikat Jibril duduk di sampingnya. Rasulullah berada di samping untuk berdiri duduk, ya, apa, berzikir, yang malaikat Jibril togak mengawasi baginda Rasul. Coba, mako tingkat mubtadi, tingkat pemula, kalau awak masuk suluk, 40 hari, 40 malam. Zikir. Oh, nak baca kalimat apa? Tasrah. Mau nak tasbih, subhanallah. No, nak namo tahmid, alhamdulillah. Apa lagi? Oh, nak mau, apa, takbir, Allahu Akbar. Oh, nak mau tahlil, la ilaha illallah. Afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Tu sabda Rasul. Cuba tengok dalam kitab Mukhtarul Ahadis. Kenapa awak ndak mau bazikir? Makonyo mak dan ayah ndak tonang siko doh. Yang banyak sombong, angku, congkak, iri ati, dongki, pitona, adu domba. Mako awak Indonesia ndak maju-maju. Panyakik itu paling banyak, amak dan ayah. Iyo tu ndak? Saketek-saketek sombong, saketek-ketek sombong. Dapek buek rumah macam iko, ko pintunyo atau jalan godang, dapek boli almari. Abodon almari ka pintu godang, iyo nampak di urang tu, ndeh. Sombong. Padahal almari nan diboli tu ndak lah kontan, kreditnyo, ndeh. Ah, tu amak-amak di kampung kami tu, Pak. Siko kan macam itu jo, kan? Ha? Apo yang disombong-sombongkan? Coba. Ahli zikir. Ndak ada bayar. Ndak ada bayar. Saya akan berzikir tiap malam 1 jam. Coba. Astagfirullahalazim, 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 astagfirullah. Saya zikir, saya salawat, Ustaz. Boleh. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad, Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Coba. Sebelum sampai 1 jam, saya tidak akan berdiri dari tempat duduk untuk berzikir. Kenapa, mohon maaf, ayah-ayah, uda-uda, wan-wan ambo, kawan-kawan ambo, duduk di kodai, menengok urang main domino 2 jam tolok, yang main domino 3 jam, 4 jam tolok. Tolok. Ado lo kadang-kadang ndak lo di kodai duduak, ado kat somak-somak balakang lo saketek. Apo namonyo tu? Ha? Tolok 2 jam, 3 jam. Kenapo bazikir ndak tolok? Coba. Oh, saya ndak, Ustaz, saya ndak. Saya spesialis, saya mulai Maulid Nabi Tabligh Akbar ini, Pak Ustaz, saya akan menjadi ahli silaturahim. Luar biasa. Coba, Rasul mengajak manusia di Mekah susah, diajak mereka mengejek, dirangkul mereka memukul. Kenapa? Mekah waktu itu kasar. Sombong, angku, congkak di hati, dengki, fitnah, adu domba. Orang suka mabuk, maling, teler. Itulah kesukaan mereka dulu. Boleh minum, mak dan ayah? Boleh minum? Izin Pak Wali, ya. Lah ketek baterai lah. Saya mulai hari ini akan menjadi ahli silaturahim. Ka den tengok amak den lai, ka den tengok ayah den, ka den kunjungi datuak den. Nan namonyo niniak mamak ka den jolang inyo. Yang namo do kawan-kawan dunsanak, kan pai ambo sakali sabulan nengok dunsanak. Cubo. Rasul di Mekah ndak aman. Kenapa? Karena masyarakat waktu itu tu kasar. Pindah Rasulullah ke Madinah. Belum sampai lagi mak dan ayah ke kampungnyo, ko masih di gerbang situ tu, ah. Ado ambo tengok tadi gerbang wak sinan, ya. Ah, masuk di gerbang, disambut Rasulullah. Tala'al badru alaina min saniyatil wada. Sudah disambut. Makanya menyambut para ulama, alim ulama, niniak mamak, tokoh masyarakat, atau Pak RT, apa, Pak Camat, atau Pak Bupati, Wali Kota, atau Pak Gubernur, apalagi Menteri, Presiden, itu sunat hukumnya. Mau jo tengok Tuan Guru wak. Cubo tengok tu, Buya Abdul Somad. Disambut oleh jemaah, ado 300 meter bajalan, ado 500 meter bajalan, malah ado sakilo bajalan, disambut, diiringi dengan salawat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Disambut. Beda jo ambo datang tadi, ndo ado nan manyambuik tu. Mancucuak je surang datang juo. Tu ibo ati, Ustaz. Ndak ibo ati, dan nasib ambo macam itu baa lai. Cubolah. Artinya ahli silaturahim. Oh, rajin ibadat, bagus. Rajin baca Al-Quran, mantap. Lima waktu ndak pernah lumpang berjemaah, iyo. Tapi ndak elok jo urang doh, ndak basapo. Kata Rasul, "La yadkhul jannah qati'ur rahim." Indak akan masuk sarugo urang yang mamutuihkan silaturahim. Bialah awak buruak asal disapo dek urang. Bialah awak miskin tapi dihormati dek urang. Apo guno kayo cadiak tapi dicemooh dek urang? Lai jalas ndak? Bu, lai jalas, Bu? Ha? Rasulullah sampai di Madinah, "Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa. Inna ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu. Inna akramakum indallahi atqakum. Innallaha alimun khabir." Surah Hujurat ayat ke-13. Allah ciptakan kita bersuku, berbangsa. Indonesia ada Jawa, ada Bugis, ada Sunda, ada Batak, ada Minang, ada Melayu, ada Aceh. Awak kampuang awak, mungkin ado Domo, Piliang, atau Kampai, ado Pitopang, apo lai ado, ado Mandailing, dan lain-lain. Untuk awak, lita'arafu, untuk saling kenal mengenal. Ako jankan awak kena, jankan awak mengakurkan antara bangsa, jankan mengakurkan awak antara daerah, jankan mengakurkan antara desa dengan desa, jankan awak mengakurkan antara tetangga dengan tetangga. Awak ni batigo baradiak kakak, ndak elok-elok doh. Ha, cubo. Mano ka turun rahmat, mano ka razaki murah. Cubo. Batigo adiak-adiak ndak elok-elok doh. Apo nan awak banggakan? Apo nan ka dibawa mati bisuak? Cubo. Nawwiru buyutakum, apa kata Rasulullah? "Man arada nurun," siapa yang ingin besok kuburnya bercahaya, ayyulazima arba'atun asya'a. Hendaklah membiasakan amal ibadat arba'atun asya'a, empat sesuatu. Salah satu yang empat, silaturrahim. Hendaklah kalian menjadi orang silaturrahim. Akur, belok-eloklah awak. Walau anna ahlal qura amanut taqau, walau anna ahlal qura amanut wattaqau lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Jikalau penduduk kampung takwa, rajin ibadat, elok awak samo elok. Lafatahna alaihim barakatim minas samai wal ard. Allah turunkan barokah, murah rajoki, Pak. Cubolah elok-elok. Ko Pak Wali, ko nyo ka manjadi itu, oh, anggota dewan ka manjadi itu. Cubo banyak silaturahim. Insya Allah dipiliah awak dek urang. Pi ko duduak di kadai nyo, ngecek, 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 ngecek. Yo, urang ndak buliah elok doh. Kayaknyo ka urang badunsanak lah elok. Ai, jan kan urang dunsanak, ndak kan cucuk awak dek doh. Iyo tu ndak? Ha. Tapi kalau ambo ko lah, kalau sempat lah namo ambo, ambo calon bupati 50 Kota. Ah, wakilnyo Pak Ketua kan itu kan. Ah, dia yang dicucuk urang, ndak wakil kan, dia yang cucuk urang. Ah, tak. Ah, tapi ambo ndak masuk dah, sebab inyo dicucuk dek urang. Ah, tak. Jikok awak nak manjadi, baa caro nak manjadi, awak nak elok. Ado di kampuang kami nan labiah parah, Pak. Ado musajik dakek umah. Rumahnyo dakek musajik. Lai paham tu? Musajik dakek, rumahnyo dakek. Ah, kaduo tu, ha. Azan urang. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Barangkek nyo pai jamaah. Tapi ndak ka musajik dakek rumah tu. Ka mano nyo pai sumbayang? Non sinan, non ka sinan, non ka situ, oh ka situ. Ndak ka musajik dakek inyo doh. Kanapo? Oh, ndak buliah pai ka sinan, Ustaz. Ndak buliah ka situ. Ndak buliah angkono. Ndak buliah angkene. Buliah angkono, angkene buliah. Sado alahnyo buliah. Tapi pai ka sinan hukumnyo sunat. Solat ka situ hukumnyo sunat. Pai ka situ hukumnyo sunat. Silaturahim hukumnyo wajib. Kanapo tinggalnyo dek nyo nan wajib? Nyo ndak elok-elok. Apo amak dek golak, tontu dek amak tu. Apo tadi tu? Mantap. Indak baelok-elok jo. Banyak pun amal ibadat bagus, tapi indak baelok-elok jo urang. Ndak ado Rasulullah, ndak ado Allah Taala nio doh, Pak. Ndak ado Allah Taala nio doh. Iduik ko ndak bisa surang doh. Mati pun ndak bisa surang. Paralu urang lain. Iyo tu ndak? Ha. Aku ndak baelok-elok doh deh. Nyo rajin pai sumbayang. Nyo rajin puaso sunat. Tapi nyo ndak baelok-elok doh. Eh, amak ayah, apo tujuan awak iduik ko cubo? Makonyo susah rejeki, payah hidup. Karena ndak elok jo urang. Cubo elok jo urang. Pisang wak dapek. Balimo awak baradiak kakak. Yong, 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 Kariman. Oh, Kariman. Iyo, Da. Jadi anak sunat Rasul. Itulah, Duda, rencana ko siap semester 1 ko anak ka sunat Rasul. Tapi ndak ado nampak tantangannyo doh, tambah alah caronyo. Aja nan tundo-tundo je lai, anak wang tu ka masuak SMP tahun bisuak lai. Lah gadang anak tu sunat je lah. Apo ka demo jadian, tapi ti ndak ado. Kecek Uda nan gadang, andak mantundo. Rencana waang anak ko sunat Rasul ko bisuak, dukun kampuang atau dokter? Itulah nan wan, wan, Uda ndak dapek jawabnyo, nyo pitih tu ndak ado. Aja nan pikian. Kalau anak bisuaknyo sunat Rasul, apokoh inyo dukun kampuang atau nyo dokter, ambo jawab, ambo tangguang jawab, ambo bayia. Ah, kecek Uni, ambo ndak mantun doh, ambo memang ndak pitih banyak. Pi kue-kue ko ambialah ambo sadian jo amak. Mangecek lo ayah, anda ndak mantun doh. Ah, aia minum ko, ha, yang bara kotak ko 10 kotak, bialah ambo tangguang. Adiak nan laki-laki nan kato, ambo ndak mantun doh, Da. Ambialah ko boreh ko sakilo, 2 kilo, ambialah ambo lom bayia. Akhirnyo ikolah bakecek niniak mamak, bulek kato dek mupakaik, bulek aia dek pambuluah. Indak ado kusuik nan indak ka salasai, indak ado karuah nan indak ka janiah. Kok barek samo ka pikuan, kok ringan samo dijinjiang. Mandaki awak kato samo mandaki, ka lurah awak samo manurun, talantang samo mandok ka ateh langik, ka tatangkuik awak samo makan tanah, mo awak samo-samo bausaho. Indak ado nan indak salasai dek lai basamo. Iyo atau ndak? Ha? Tanyolah ka niniak mamak, kok salah dek ambo, dek datuak-datuak, tolong tunjuakan ambo. Ambo ndak niniak mamak doh. Aco no itu diaja awak dek niniak mamak, ndak ado kusuik nan indak ka salasai. Tapi awak pesta, Oleh 3 hari 3 malam, diundang band, diundang organ, diundang artis selebritis, kabupaten, provinsi, malahan dari pusat Jakarta diundang. Heboh. Awak duduak di kadai. Kariman, ya. Ndak pai ka rumah adiak ang doh, ndak pai ka rumah uda ang. Anak ang kan sunat rasulnyo tu, 3 hari 3 malam, tigo ikua kabau didabiahnyo. Tigo ikua sapi didabiahnyo, ndak pai ang. Kalian memang ndak tontu dek kalian tu. Nan marasai siko, sakik siko. Tumbuak den dek potui ndak ka pai den doh. Ndak ado bahaso nan lomak ka disabuik lai dek sakiknyo. Patuik kan dapek anak inyo, kan anak awak tu. Anak inyo tu anak awak. Mati ayah ko bisuak ko, mohon maaf, kok padusi anak ko, mati ayahnyo, awak apaknyo ko, awak jadi wali, Pak. Mantun eloknyo, mantun adakeknyo awak jo anak ko. Eh, patuik kan dapek anak di amplop dari awak, boli kain saruang, atau boli anduak ketek, ndak jadi dapek razoki anak. Dek gara-gara ayah bacokak samo ayah. Lai paham tu ndak? Kalau awak ndak elok, jan ka mamintak minjam ndak dapek doh, Pak. Jan jo urang lain, laki bini je lah ndak elok-elok. Ndak dapek apo tidak juo dapek doh, Uda. Kau uda-uda ambo nak minjam ka bini. Bu, iyo, pinjam pitih, Bu. Tu apo? Buek kandang ayam. Indak. Bisuak kan mano, batolu ayam tu, mano teh bisuak baranak, tu den jua, ndak sudah ganti utang tu baliak. Indak. Pinjam lah. Indak. Hanyo sakik ati ibu ko, sakik ati. Nyo awak ko lain pulo minjam jo pandai bayia lo, omo tu. Iyo tu ndak, Bu? Ha, kan, ado kan? Iyo, kadang jo amak belok-elok, ajo mintuo ndak belok-elok doh. Datang amak, makan apo awak, Mak? Dagiang apo awak boli, Mak? Ikan apo awak masak, Mak? Awak baka atau awak gulai, Mak? Apo yang maknyo ko bantan ko oplet, bacari taksi dalam kota. Datang mintuo pura-pura domam masuak-masuak kamar. Onde, Mak. Hebat biniang yo. Dek, iya bang, ko awak buek lah untuak amak minum, amak auih mungkin di kampuang. Kato amak, tak usah dibuek, ambo minum tadi di simpang, padahal koriong konyo. Pulang amak besok, hebat ang yo, takuik ang ka biniang yo. Sampai aia ndak talatak di ang kedan. Dibawa bahasa konflik. Artinyo, awak jo mintuo ndak elok, awak laki bini lah bacokak. Payah zoki, Pak. Tek, iyo, pinjam ambo cangkua patang, Tek. Cangkua yang ma tu? Yang ambo pinjam patang tu, ndak ado lai lah, lah patah. Eh, patang elok je. Ndak ado lai lah patah. Nyo ndak patah doh, tagantuang di dapua macam ikonyo. Kanapa ndak ambo minjam? Nyo ndak belok-elok lai. Lai jalas tu ndak? Ha. Akur lah awak cano iko ko. Oh, alim ulama buek barisan, niniak mamak buek barisan, pemuda buek barisan, ibu-ibu buek barisan. Kalau kuat awak, jangankan orang lain masuak, somuik jo ndak tabului doh, Pak. Nyo awak kompak. Tapi kalau awak kucar-kacir, eh, musuh mudah datang. Kompak lah awak samo. Allah ngatur, Rasulullah manyuruh dalam syariat beliau. Jadi bapak ni, "Oh, Ustaz, ambo ndak, Ustaz." Kalau amak dan ayah, "Saya ahli Al-Quran, saya ahli zikir, saya ahli jamaah, saya adalah ahli silaturahim." Mahal hargo awak, amak dan ayah. Kalau ndak picayo, den buek contoh. Den buek contoh. Ado apo barubek amak ayah sakik gigi. Lai tahu sakik gigi? Klinik dokter umum buka 24 jam. Dokter umum buka 24 jam. Kalau ado jam 25, buka je doh, Pak. Kalau ado jam 26, buka je doh. Tapi dokter umum tu amak ayah pintar, Pak. Hebat. Apo je nan panyakik bisa nyo maubek. Sakik beko, balantak di situ, ha. Cabiak ko, dijaiknyo, pandainyo jaik. Sampai 4 hari, tangga lah baliak. Infeksi lah nyo. Sakik gigi awak. "Pak Dokter, tolonglah Pak Dokter, lah badonyik-donyik, utak ndak lolok lah dapek malam, Pak Dokter." Nyo ka awak. Ngango itu baso awak tu. Ngango, ngango. Ngango awak. Atau ado sapanjang iko, sagadang iko panjang tu, ha. Di senter. Yang mano, Mbok? Yang itu. Indak, yang sabalah ka ditokoknyo. Ondeh mah. Lah joleh sakik pado ditokoknyo. Malele yo mato dek sakik. Batanyo ka, "Sakik, Pak?" Lah joleh malele sakik, batanyo je leh, Pak. Ha. Babaring, Pak, babaring, Ibuk suntik. Lah takajuik lo kanai suntik. Sabarlah, baru 4 hari. Sehat aja 4 tahun lebih. Kan ndak seimbang itu. Nanti ya, makan obat ini ya. Baru ubek tigo macam. Aloe, loe, lo tu macam kuku aku, ha. Alun wak minum lai, Pak, ubek tu, lah stres wak ni, wak. Apo caro minum ko, tacokiak dah, ko tacokiak dah, kan. Alun minum lah stres wak. Nah, 3 hari, 3 malam minum obat itu lah banyak, yang bongkak ndak juo ilang doh, Pak. Kenapa? Dokter umum, bayarnya murah. 30 ribu nyo, Pak. Coba berangkat Bapak Ibu ke dokter spesialis. "Pak Dokter, tolong Pak Dokter, badonyik-donyik utak, ndak lolok doh malam lah, berapa hari, Bu?" "Lah 4 malam lah, ado tu." Coba, contoh tadi, jawabnyo ngango, ngango je, sudah ngango. Macam tadi, jawabnyo panjang apo tu, tapi ndak ditokok di senternyo tu. Oh, yang itu. Ah, ya, ya. Ah, duduk ya, Bu, ya. Ndak disuntik, Pak Dokter, ndak basuntik, ndak paralu suntik doh. Iko nyo garahang ajo nyo, pandai dalam. Banyak minum yang angek dikurangi yang dingin-dingin, yo. Suntik indak, tokok indak. Diagiahnyo ubek tigo, dak tigo macam doh, tigo butir. Ketek-ketek lah nyo. Kau tahu? Eh, bisa mau ubek nan ketek ko nyo ko. Baru dua obat ditelan, yang bongkak hilang, yang sakit hilang. Kenapa? Spesialis. Mahal. Berapa bayarnya? 300 ribu. Ah, jadi amak ayah kalau ingin spesialis, mahal di sisi Allah, ambil ibadat yang spesialis. Jan tangguang-tangguang. Iko kadang-kadang tahajud, kadang iyo, kadang indak. Baca Quran, kadang iyo, kadang indak. Sedekah, kadang iyo, kadang indak. Kurban, kadang iyo, kadang indak. Dan lain-lain. Manangguang. Besok pintu surga ada spesial. Anak yatim, pintu Al-Quran, pintu sedekah, pintu jamaah. Ada pintunya. Kalau kita ahli semuanya, pilih mana yang suka. Baik, Bapak dan Ibu jemaah yang terhormat, pemuda remaja yang berbahagia, di ari lah jam 12 kurang 2 jam saketek, demikianlah pangajian awak malam kini. Iyo tu ndak? Lah jam 12 kurang 2 jam, kurang saketek. Demikianlah amak ayah pangajian awak malam kini. Ambo kepada buya-buya, ustaz-ustaz, angku-angku, kami mohon maaf. Banyaklah nan indak tabaco di awak, hanyo sakulumit. Kalau mangaji awak macam itulah. Kadang ado tabaco, kadang indak. Ado rasonyo betul yang ambo sampaikan, mai wak amalkan. Walaupun qalilun bi qalilin, qalilun fa qalilan. Walaupun saketek-saketek, wansu-wansu lah. Kemudian, kalau salah, jan dipersoalkan, diluruihkan kaji awak itu. Demikian amak ayah, semoga bermakna manfaat. Iko brosur pesantren awak untuk dibaco-baco, silakan. Ah, tu ado lo ko brosur umroh. Ambo bukan punyo travel, tapi travel yang mencatat ambo. Ah, patang ko di bulan 7 barangkek, begitu keluar dari bandara, langsung disambut oleh travel lain untuk berangkat pada bulan 11 akhir bisuak. Kalau amak-amak nak poi jo ambo, siko daftarnyo ado. 33.9.500. Siko ado pulo 29.9.50. Mano yang betul tu, Ustaz? Keduanya betul. Kalau mak dan ayah mendaftar langsung ka kantor urang tu, konai 33.9.50. Kalau mendaftar ka ambo, konai 29.9.50. 4 juta dikurangi. Kenapa sampai 4 juta dikurangi, Ustaz? Ambo maminta ka Dirut, Pak Dirut, jemaah ambo tidak semuanya orang kaya. Kadang anaknyo nan mambayia, kadang minantunyo nan mambayia, kadang-kadang iuran anaknyo, kadang-kadang amak tu saketek daun-daunan dijualnyo, nyo ingin jo pitih ndak sampai. Tolong ambo, Pak Dirut, dikurangi daripado yang banyak iko. Ah, dikurangilah dek beliau. Hasil musyawarah kami, Pak Ustaz, demi menghormati Ustaz, kami kurangi menjadi 29.50. Jadi, kalau amak ayah ikuik jo ambo di akhir bulan besok, saditulah bayia. Ambo manasik perai, kemudian dibimbing ka tanah suci, tidak membayar. Kalau ka travel, samo-samo mambayia. Lai paham ndak? Ah, tu nan padusi tu, tu anak ambo nan gadang yang dijadikan pembimbing ibu-ibu, amak-amak untuk di Mekah dan Madinah. Sebab mereka punya hajat, punya tempat berbeda, perlu ada pembimbing pulo. Kalau laki-laki terbatas, makanya amak dan ayah kami dicatat oleh pihak Dirut atau berbagai travel untuk membawa jemaah ke tanah suci. Demikian amak ayah, semoga bermakna manfaat, silap dan salah mohon maaf. Semoga kita dapat bertemu dan bersua kembali pada waktu dan gelombang yang tidak sama. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.